Çocuğun zeki olması için bebekken yapılması gereken bir şey var mıdır? Evet, çocuğu ihmal etmemek. Çocuğu ihmal etmemek şu değildir. Her güne bir aktivite. Her gün şuraya gidiyoruz, buraya gidiyoruz. İşte piyano dersinden alıyorum, baleye sokuyorum. Baleden alıyorum, takla attırıyorum. İşte çocuğuma şu imkanları sunuyorum. Şu tırnak içerisinde vitaminlerle çocuğumu besliyorum. Bu değildir. Zekayı belirten çocuğun etkileşimidir. Yani çocuğun gözünün içerisine bakarak yaptığınız her şey, konuştuğunuz her şey, öğrettiğiniz her şey çocukta bir sünger gibi içeri alma olacaktır. İşte çocuğuma hangi oyuncaklar alayım? Çocuklar oyuncaklar alarak, aktivitelere giderek, bilinçsiz aktivitelerden bahsediyorum özellikle. Gelişmez. Çocuk etkileşim ister. Eğer çocuğun bezini açarken, altını değiştirirken, bakım yaparken, gözün içerisine bakıyorsanız, her şeyi tasvir ediyorsanız, ona dokunuyorsanız, yani bir sinir uyarısı oluşturuyorsanız, bu sinir uyarıları sonraki aşamada bir sinir yolakları haline geliyor. Ve çocuk çok daha zeki oluyor.